Kan jauh-jauh banget sih. Nah, di sini nih aman nih. Malu banyak orang. Mau lu di mana emang? Di mana kek? Ah? Di rumah. Iya, di rumahnya aja, Bang. Bapak lu kan tahu sendiri adatnya gede. Gue bisa berantem bukan pacaran di rumah. Abang babanya marah mulu. Udah sekarang lu merem. Merem. Ngapain? Ya, pakai ditanya ngapain. Ayo, Iya ayo. deh, merem. Ya. Maksud gue bukan yang itu. Yang mana sih abang marah mulu? Iya, mah itu. Oh ini. Mm. Ngomong dong dari tadi. Masa lu kagak paham? Ayo deh, Bang. Aduh, abang malu. Bang, bang, bang. Katanya lu Bang, bang, kagak bang. gue. Bakso, Bang, enak, Bang. Top, Bang. Kagak doyan. Top, Bang. Dagingnya, segini, Bang. Dagingnya bener segini, gede. Kagak nanyain. Ya udah, gua di sini aja. Sono aja dagang. Ya, ntar dulu, gua tawar-tawar dulu. Bakso! Bakso! Aduh, dagang baksonya teriak di sini. Bakso! Eh, Bakso. no lapangan lega no. Ntar dulu, belum ada yang beli. Bakso! Bakso! Oh, yang gua ada dia. Ah, Bakso! Bakso! lu sih. Cing! Cing! Eh, Sandra. Cing mana sih? Dari mana? Pulang kuliah. Eh, Bang Cing. Boleh. Bang. Eh, pacaran mulu berduaan. Ajak-ajak dong. Iya, ih. Eh, Bang Buluk ada bakso tuh. Bang, pesen 10 ya. Dibungkus. Yang bayar ntar Bang Buluk ya. Bang, saya 7 bungkus ya buat di rumah. Ya kan, Bang Bulu kan baik. Ya, Ndra Iya. ya. Bang, makasih ordernya ya. Bang, ya pulang dulu ya, Bang, sama Sandra. Lah, kok pulang sih? Nggak enak, Bang, ada Sandra. Ayo mesen bakso, ntar Bang Buluk yang bayar ya. Ya, Bang Buluk.